Peikahai Sunday, yaokahomawui zimiksho, seihā kasā zimiksho sāda, church na khuirāmida, leishilāk eina, seihā sāmi mang maningla, leishilāk eina pānglan sāmida leiya, nathum saikorali, yaokahomawui, shimwui, ningkashi, pāpongshokda lei, Varivarana nathum saikorali mataimeida somiranu. Arui ngathor rāda khaleiya saikorali yaokahomawui ringkaphā chila pongshokmei, manglāli kakhaobing, kula khamahai masāranu. Kharinga tuili hāngngai, manglāli kakhaobing, Varivarawui sokhamina. Aja okthot yokmida khalei atam tharan, ithum Varivarali nganaida, kavapda, manglāli kahaoda kazat maningakha, ithumwui mirin hi, chārawui mirinli khavātnao sāra. Kachungkha ichāwui zatkhangaili zatlaga, aja yarui ashangvailila mazangpai, mazanglei, yarui manglālila mazangra, chārawui khavātnao sālaga kachungkha leidalei. Chieina Varivarana lumashanmida, ringphāli yāda leida khalei ithum saikora, khokharum atam mamalaisa, nawui manglāli shongza khangakuili. Hithāda Varivarawui church chānrālaga, rākhokharum hi khamataiya akhala. Chiwui vang eina Sunday li khokharum khaleili machokchaihaisa hi yaokahoma iwui appeal sāda hāngngai. Iramnaobing, makahai, sāyanghaira, mahaihaibing pāng hānghaila, iwui mirinli yamla, yamkok singlaga, mahaihaibing mayarnao zangda pāng hānghaila. Rāda lei. Naongarābing matheilāk eina zangzāvaiya, shifting. Ithumliva makahai or makaham eina shimhaora. Khararchan akha hāngga. Mi akha hi awui ngasoda sākhuiya. Thangkha hi awui ngasolaga sāvākā kaji. Sāvākā atam tharan nongmei hi mipā china semmi. Kha awui kasem chi mikahai vang eina, awunga china sāli kakā atam tharan, awui pāngva hi nongmei china sāsāda hi tekhaowa, chukhaowa da hānga. Chieina awunga chi ropālāk haowa. Kha mipā china khi hāngkhala jiakha, "It is good," da hānga. Phāi da hānga. Chieina awunga china kathāda awungawui pāng kapshitheilaga mipā hina ili ngasotpa hina phāi da hāngpaila, mipā hili maram maleida jail li sāhaowa. Awunga hi thangkha sāvāhaira. Sāvāhailaga tāngai tāda kavā atam tharan hi shimānhaoda, mi sākashaiya cannibal bingwui pāngli tāzanghaowa. Athumna tukkhuilaga, ali ringna ruishaorada, post li khalapshanghailaga, mei thotkahaoda nai rā atam tharan, awui phasā check kasā atam tharan, pāngva hi makasāmada, cannibal bing hi, athum hi, khikha sālākna hānga. Hikathā chukmapaiakha, athum hi superstitious sālāk haoda, mashaina da hānga. Chieina pāngva makaina ai, hi chukmapaina, hi mangtao mamthapaida, chihohaowa. Chieina awunga china shimli hanunglaga, ini ngasotpa hi, chingmaklang, jail li zanghai maringphāra. Chiwui vang eina, ali vākashokhaora da, ali vālaga, ngasotla, iwui otram khangazā, nali atam masāngda jail li zanghai, i maringphāra. Chieina, nali khuishokpai tharan, chieina, "It is good," hānga. Nana, "It is good," jiakha, kathākhala, kahāng. Nali ina jail akha, jail li chungakha vang nali ina sanghailaga, nana hila phāi da hāngda khiwuivangla da kahāng atam tharan, awunga, i jail li masangsāsi jiakha, nali ngayurlaga sāvāhaira. Mashoilākla iliva cannibal bing china tukshaira. Chieina, jail li zanghaila, "It is good," da. Hāngda khaleiva Romans 8:28 li, shokda khalei saikora hi Vareli shitkasang haowa, phākhavai lei hi, mikumo ithumbingna ngalāng ngalāngda experience masāthuda, ithumna Varivarali why me, Lord kaji question sāya. Kha Varivarali kazangwui vangva, promise li kazang chi miunglaga, Varivara hila iwui vangva blessing in disguise sāra da situation chili ngasung kashapwui pangshap hoi. Luke chapter 22 hi pāki ngadang ngarang, Jishu Khristawui, kala ana nganailāk eina sākhamda khalei, sākhamda 12wui vangva, malung chānglāk kahai atam ngasai. Luke chapter 22 li, Jishu Khristana malung ringlāka, khiwuivang khala jiakha, awui sākhangathabingwui shitkasang, chāng yangki kaja atamna, atam masāngmila, a hi Calvary krush tungli pānglamlaga thimiki kaja nganai kahaina. Chiwuivang eina, a chili mavāranglaga, awui sākhangathabing hi, shitkasang hi masantikhuilaga, nganingshin kahai mirin maringakha, arama thuikahai atam tharan, akhavā makhalei atam tharan athumli yangkashebingna mahomra, sāthāda remra, athumli tukhuira, bichar khangasakra, athumli rekrekra, kala shaothat shaothatra. Chitharan atamli, theishing kapui maleiakha, athum hi shimānhaora kaji Jishu Khrista thei. Chiwuivang eina Jishu Khristana athum vang malung ringlāk eina chapter 22 hili Jishu Khristana athumli tamkachithei, athumli equip saksā khami atam ngasai. Jishu Khristali athumna hānga, Matthew chapter 16, verse 21, 23 chili, Jishu Khristana awui thiki kaja hāngkhamarān. Atam chiwui eina thuida Jishuna awui sākhangathabingli athumna phap tākhavai vang eina hānga, I Jerusalemli vāphalungra, kala hangphanaobing, pāngmon akhavābing, kala ainga kathembingwui eina kachot kachāng tarākha samphangra. Ili shaothatra, kha kachungkha kazang atam ringshokluira. I kahāng atam tharan Peterna malung pinglāk eina khi hāngkhala jiakha, Jishu Khristali, akhavā hili rālu. Peterva thona leilāka. Akhavāli hoida mangachimana hi. Na akhavā Jishu, Jishu rālu, Master. Kha ana khi hāngkhala jiakha, Proho, hāngkashara otna. Peterna ali hokhuida kaharda hānga, Proho, hāngkashara otna. Chikathā chi nali mashokmara. Peterna tamchitheida lei. Chieina Jishu Khristana ali khi hāngkhala jiakha, "Get behind me, Satan," da hāngda lei. Hey, chipi, iwui eina thulu da hāngda lei chi, ili kahāngna. Jishu Khristana ali hāngda khalei katonga hi aphap katamana. Jishu Khristana ali ngasolaga tamchitheirākahai katonga hi, aruiwui present wui mang kachihaoda eternity wui perspective khikhala mazangmana Peter hi. Chieina Peter eina ngasoda awui sākhangathabingna khi maningkhala jiakha, Messiah chi hina. Ana ili Jerusalemli awui wungram semkālaga, okathuili hek mahak eina pamlaga, ithum chiwui council minister sālaga, ithum okathui jina. Chieina ana thihaoda hiya masākhamei, hiya makapāwui eina kharāli shongmeina, apāna tamchithei kha Jishu Khristana, "Hey, chipi, hey, Satan, iwui eina thuilu," da hāngda lei hi. Jishu Khristana lungringlāk kahai tuina. Chāng makhayang masāpaimana. Mikumowui mirinli test maleiakha, shitkasang chāng makhayang maleiakha, ithum marāsangpaimana. Chiwui vang eina Jishu Khristana Simonli khi hāngkhala jiakha, Peterli khi hāngkhala jiakha, chapter 22, verse 21 li Jishu Khristana hānga, "Simon, Simon, Satan has asked to sift you as wheat." Simon, Simon, nganaolu, nashungda nganaolu. Satanna nathumli mākahai thāda, māhaikhavai khamayā mihaira. I kapā atam tharan, ithumli tarākha ningsāki. Jishuwui atamli makahai hi, ithumli context eina khalatkahaina. Athumwuili ma maningla wheat wine leihaoda, chieina shim sāna kha, ithumwui context eina, ithumli makahai jaoda, pākahai pāng eina, makahaina shimlei. Agriculture lui kavā atam sāhaoda Jishuwui atamlila, wheat hi athumna harvest sāhai atam tharan, yangli, kamasaili, kathang kala chili, athumna aruiya bingli phanli khangasak, kala aruiya chiyunglaga athumna kharum, tangkada katonga hi, ithumna ma chi runglaga, chi mazāpairanglaga, ahi katonga chi, chila runglaga, ithumna kahāng katonga chi thei. Chieina, Jishu Khristana Simonli yangla jilaga, hili Peter majiko Simon. Khiwuivang eina Peterli Simon hosai, naoda Jishu Khristana Peter homihai. Simon jila khikhala jiakha, marāngon kajina. Marāngon kaji kachungkhana matheilapai, luishong vākha church eina avāli achonna. Mangatarmana, masina phangā va yungli vai. Chieina Peter kaji hi reed, marāngon kajina, yungli va kaji. Nganingshihai makhalei. Khiwuivang eina Jishu Khristana Peter da ali pokmihai sālala, arui context liva Simon, Simon. Bible li khanishida emphasis sāhaiakhava, hi double emphasis hi register sākhavai, phaptākhavai, nashungda nganālaga, hāngda khalei hi pungli lipsangkhavai vang, chānsāli Bible pāki atam tharan, "Verily, verily, I say unto you." Kachangkhat eina kahāngna kajipa hi, "Verily, verily," hi, hey, nashungda nganālu, phaptāshunglu, Peter, Peter. Hāngda khalei hi attention draw sālaga, hāngda khalei hi awui mi katongli pungli register sākhavai vang eina kahāngna. Chieina Jishu Khristana awui aming khanishida hoda khalei hi, kala awui aming kaho hi Peter eina mahoda Simon hoda khalei hi, Simon kajiva hānghai thāda, marāngon kahāngna, acho, masina phangā yungli kavā. Chieina Peter na nganingshi machimana. Na tingmaleina otsak mangaraichāmana. Ara situation rā atam tharan, na yungli vāra da thei. Khiwuivang eina nali awui eina Peter da address masāmana. Kha nali Simon. Yungli kavā Simon da address sāda Jishu Khristana ali Simon da address sāi. Kala ali khayangda jiakha, Satanna nali makahai thāda theikhavai, ili permission poda ina khamayā mihaira. Hina kachitheiva makaphā chipi china, Jishu Khristawui, Varewui permission mazangla, ithumwui mirin ana masākhamānpaimana. Ithumwui mirin ana mashimānpaimana. Jishu Khristali zangkahaiya, iwui huikhamayā khavālāk khalei Jishu Khristali khuisangda, ruikahaiya, khuisāhai khavai, Jishu Khristana awui makali haimi. Chieina chili makaphāna, awui knowledge maleila, awui permission maleila, masākhamānpaimana. Footprints in the sand kajila hi, ithumna Anne Marie na kasā atam tharan, leishilāk eina ithumna laa hi nganāya. Footprints in the Sand hi, poem hi, ina review kasā atam tharan, ina hānga, "One night I dreamed a dream. As I was walking along the beach with my Lord, across the dark sky flashed scenes from my life. For each scene, I noticed two sets of footprints in the sand, one belonging to me and one to my Lord. After the last scene of my life flashed before me, I looked back at the footprints in the sand. I noticed that many times along the path of my life, especially at the very lowest and saddest times, there was only one set of footprints. This really troubled me. So I asked the Lord about it. Lord, You said once, "I decided to follow you. You will walk with me all the way." But I noticed that during the saddest and most troublesome times of my life, there was only one set of footprints. I don't understand why. Why I needed you the most, you would leave me. Jesus whispered, "My precious child, I love you and will always and will never leave you. Never ever. During your trials and testing, when you saw only one set of footprints, it was then that I carried you." Mi akhana mangshong, Jishu eina ngasoda beach li kazat chi ningunge. Pheichon khani, ana zatlaga kapei atam tharan pheichon khani leithei. Ana kapei atam tharan pheichon akhamang ja. Ana chotphā kahai atam pheichon akhamang thei, chieina maringphālākda. Ya, Jishu, nali khuisanghailakha va, na ili mahorhaimara, nana ngasoda mira, nana shitsanghailakha, kathāda iwui kasak kachot ringphā atamli, na khisāda ili mangacheithuda, khiwuivang eina pheichon akhamang longla da khamteng sāda tharan, Jishu Khristana, Varena ngahānkai, leikashi naomayara, ina nali leishilāka, nali mahorhailākmara. Nana pheichon akhamang kathei chi, nawui chotphā kahai atamli, ina nali pamkhuilaga, nali iwui yaruili zatda khalei vang eina, na pheichon akhamang kathei da, Jishu Khristana ngahāna. Vang ina chitheiva, ithumli Varena leishilāka, Varena ithumli, ithumli machihoimana. Ina zingkum hi, iwui mirinli, atam past days li, ina flashback sāyanglaga khi atam tharan, PTH phailaga, Dimapurli, Saint Edmund's School li, chaplain kasā chiwui eina haophoklaga, aja ashungda pākha, ajakum hi 25th years. Silver Jubilee year. Zingkum 25 rao year ne, otram tharai. Hili ina kapei kum atam tharan Varena, ina deserve makasā, sokhami kachungkha Varena mayāmi ngasaka. Hānglala makānmara. America li katā atam tharan, kazāhaoda Dallas Presbyterian Hospital li 3 days, 3 nights, hishong trip khani yāmlaga ipi, hihaolapai kapani. Shimphanglaga nao rāda chili shok phangātang, shuda, lungli zatkahaina. Matheilapaiya, ishivāwui shanao matheilapaida, hospital li chālai, kha Varena, ili makathāda raini. Kala chi atamli, 1998 li, 4-5 lakhs wui bill tāmarāwui, emergency ward li sāhaoda triple charge sāhaida. Kha kashok atam tharan, ashiva, chili pay masāmana, naoli insurance chi claim masāmana. Kha naoda phone sākhavā atam tharan, Mister Wima, na khi ot sāla? I mission ot sāi. Na kachāng akhali lop kayākha samphang? India pheisā eina thing mangā samphanga. Zingkum akhali nawui total income kayākha, kayākha? Ina ashee director hānga, "Mister Wima, we have treated you free of cost. We are not going to charge you any money." Pheisā shikila makhuimana. Varena yangda ring sesang. Varewui sokhami shānkhuiya. Manila li, Philippines li, master tamda khalei atamli, dengue kazālaga thihaowa. Kha chili Varena matakhak eina self-limiting wada dengue ya European na hānga, akha attack sāki, ni kwa shi akha, ana attack sāki sālaga, rāya self-limiting wui. Chieina, rāya khikha treatment masāla, Varena raimi. Varewui sokhami. I phālāk eina Tamil Baptist Home li kazā atamli youth secretary sāi. Chiwui thili Lamphelli pastor chimang trok kasāluishili. Chiwui thili Varena lukhamashanmida TTC li executive secretary sāda order mungtuishili. Chiwui thili North East Christian University li Varena lukhamashanmida chimang phangā iwui service mishili. Kala ari kathā kathāna. Chieina Varewui sokhami katonga shānkhui atam tharan, privilege kachungkha samphangmasaka. Varena lukhamashanmida America theingasaka, Asian countries kachungkhali Varena vāngasaka. Asia Pacific Baptist Federation wui 8th Congress, Kuala Lumpur, Malaysia li sā atam tharan, MBC represent sāda TBC wui choir member, TBC wui choir member kaji eina chili East, West, North, South, Southern sāda choir member form sālaga TBC na MBC represent sālaga Asia Pacific Baptist Federation chili laa khani vākasā sāda. Ina yaruiya. Varivarana ina deserve makasā sokhami kachungkha samphangsa. Hi hāngda khalei pam, kha samphangda khaleiya privilege saikora hi, sokhami saikora hi masamphangranglakha Varivarana test sāi. Iwui mirinli Varivarana sifting, Varivarana mahāng thāda hānglaga ili privilege hi samphangngasaka. Ithumli eagle kahāng hi, arui pharālaga nao pharāzanghailaga, rāzang mamangli, pharāzang atam tharan, chili kashak kathā sanglaga, heart sāhai, heart sanglaga, marong marong, athumliva, kateokha, athumli heart sanglaga, cushion soft sāmeida, nao hili nganaokahai. Nao hi khararman haira, ara paiphok haora kaji atam tharan, ava china soft sāda khaleiya ahābing chi, khawobing chi khuishok mamanlaga kashatbing chi taihaowa. Chieina nao chi ngayai kazang atam tharan, kashat china tokda mapampaimada chi paishok ngasaka. Chiwui kakhalatpava, nao chi rarhailala, athip chili mapamchingpaimana. Kha, khamasai chili kachuiwui eina a paidaki kajina. Chieina paida chi ngachee ngachamna leira. Kha ava china ali paikhavai provoke sālaga, kala hili kashatna tongngasak haoda mapampaithu kajida, a eventually paida hi, paikashok atam tharan, ringphālāk eina paikatā samphanga. Firstly, choda, ngachee ngachamlāka, kha maron maron kapai atam tharan chiwui ringkaphā theilaga, chuikhangai chuida paikālaga, ava thāda, avā thādala kapai samphanga. Bible li kahāng kahai, hikathāwui testing maleiakha, mararsangpaimana. Ithumwui spiritual maturity maleipaimana. Spiritual wui maturity maleiakha retarded growth, shishu kahaiya ngasāra. Chiwui vang eina James wui chapter 1 wui verse 2, 3 li khi hāngla jiakha, ivānaobing, chān khayang yur saikora nathumna samkaphang chitharan, kala khamahai nada shānkhuilu. Kaja chikathā shitkasang chān khayang china ngater ngasaka. Ithumli chān khayang maleiakha, ithumli makahai thāda, makaham thāda mahamakha, ithumli mararsangpaimana. Makaham thāda kaji atam tharan, arui ngathor pung atam tharanla, kachikathāliva mahamda khalei vang eina, sifting sāda khalei vang eina, ngashai haoda, chot haoda, ya, i Varivarali seihā sākhuilākra. Varivarawui lukhamashan pheiching chili i ot khararthing vādalākra da seihā sākazaklaga rāzangda khaleiya manglā kayākhala zangda leira. Arui atam hili kachikathāva relationship problem wui vang eina, preikhaniwui relationship la, working relationship la, ngasotnaowui, shimkhurwui khida makachā khalei vang eina, or maningakha nali kachikathāwui leikashiwui relationship problem la pai. Ngatei ngateida ning khamachida khalei vang eina, nali chipatda khalei vangla, nali yangkateoda khalei vangla, ning mathimada, na rai sālaga, tug of war sālaga, rāzangda khaleiya kayākha zangda leira. Mikumowui mirinli Peter wui hi kapā atam tharan hi darkar sāi. Khiwuivang khala jiakha, hi maleiakha masāpaimana, hi maleiakha mararsangpaimana. Chieina kha hi khalei atam tharan ithum mikumo sāhaoda, ya Varivara, khiwuivang eina ili thāda kazā ngasakhao? Khiwuivang eina ili ishi shimkhurli thāda rāshok ngasakhao? Khiwuivang eina, why, Lord? Kaji pa ithum question sāi. Kha hi Varivarana ithumwui vang phākhavai ngarānhai kasāna. Peter la awui mirin hi rāshokra da a khikha aware masāmana. Chiwuivang eina Jishu Khristana, hey, i Jerusalemli vālaga, pāngmon khareibingna ili yansailaga, ili krushli shaothat haora kho, kahāng atam tharan, ai, kathāda shokkida mashokpailākmana, nali chi mashokpaimana. Panglāk eina hānga, Peter la awui mirinli shift sāra, makaham thāda hamra kaji hi aware masāthuda, a vāchao matui. Kha aramma khararchan chi pāda kaji atam tharan, a khamatui athishurda a manganingrarthuda. Chieina Peter na khi ngahānkā khala jiakha, Jishu Khristana ili thāda pharshi sāhaora kaji atam tharan, Master, masālākmara, sāsālala. Chieina Peterna ngahānkai, Proho, ina nali ngasoda phatopli vākhavai kala thirumkhavai ngarānpinghaira da hāngda. Ngarānpinglākla, khararchan chi pātākha mangarānpingmana. A walk the talk masāmana. Awui tui khikha mapangmana. Chieina Peter thāda, ithum katonga hila, ithumwui mirinli khi rāra khala ithum matheimana. Kashuirak eina, avāvali rākazā kahai atam tharan, avali rākazā kahai atam tharan, anaoli rākazā kahai atam tharan, shimkhurwui leikashibingli rākazā kahai atam tharan, ithum prepare masāmana. Ithumli kashuirak eina, shimkhurli kakhanang kachot, ninghai khama, malung kharing, chāra katā samphang atam tharan, ya Varivara, ngakaowa. Prepare masāthukada, off guard, kashuirak eina kharā atam tharan, ithum ningkazai, phaningsangkhavai maleimana. Nang, hi mikumo ithumwui khangachāna. Chieina ithumli chikathāwui temptation kharā atam tharan, trials, hithāda makahai thāda kaham atam tharan, chipi chili ithumli khi sākhala jiakha, ithumli ning teongasak, ning chotngasak, laga ithumli ning maongasak, ai thālala ananda, ai thālala chipa chinanda, ana chiwuivang eina aja shimli rākazanda, chi blame game sālaga, chipi china awui arsenal li, awui khutlai haikhavai apam leida khalei khutlai katonga chi kashoklaga, ithumli ning teokhavai, ning maongkhavai, ning morei sākhavai, malung vātkhavai kasā atam tharan, kachikathā prepare makasā, Varivarali ngasoda makazatbingna kawok khailaga, chili tui matui papa, chili action eina ngamu ngashao sā chieina makaphāwui plan chi ungshunga. Hitharan atamli, Vareshi ithumbingva, cool sālāk eina, ithumwui shitkasang masankhuilaga, ithum mangasungakha, ithumli shimānpai. Hi sāda khalei, shokda khalei, ithumli malung vātngasakda khalei, ning yaoyāngasakda khalei, katonga hi, chipina ithumli sift sāda khaleina. Ithumli makaham thāda ithumli hamda khaleina. Kha, ithumwui ringkaphāva, Peterli thāda kaham atam tharan, Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, kha Peter, I have prayed for thee, that thy faith fail not. Kha Simon Peter, ina nawui shitkasang mangacheikhavai, ina seihā sāmihaira. Proho Varivarana, Jishu Khristana, chāng mayangranglakha, ithumli yuikhuikhavai, ithumli advance eina seihā sāsangmi kahaina. Chiwuivang eina, shitkasanga ithumbingna, chi masankhuikhavai sāki kajina. Chi mamasankhuiakha, chipina ithumli makaham atam tharan, ithumna thei, mā chi yamkokli sanglaga kaham atam tharan, a kasai kha mapammana. Dang kheiung kheivai. Maphākhuimana. Dang, chieina, ithumli chithāda kasā atam tharan, ithum ning makakrik masāpaimana. Jishu Khristana ithumli chikathāwui chāng khayang chi marāranglakha, ithumli rida ana seihā sāsangmihaowa. Avāra chitheihaokida, ina hi prepare kasā atam tharan, iwui Korean ngasotnao Doctor Andrew Kim li phaningunga. Ana khi sākhala jiakha, a hi okathuili missionary wui otla sā, kala awui matailāk kahaiva khikhala jiakha, okathui hi awui shimna. Korea li ana ungkapam hi sāngmeithuida kachāng a hapta khani ungpammi ji. A Korea li awui shimla maleimana, okathui hi awui shimna. Zingkum peida okathui hi kuilaga zata. Laga mina mavālāk kaji apam hili vālaga, Varivarawui paokaphā mashārang chili ana vālaga, hapta akha vāpamlaga, athumwui kharing kharak thāda vāring vāpamlaga, ana hili unglaga, ana okathuiwui church bingli ngasunmi zata. CBCNEI wui mission consultant sāda lei, MBC wui mission consultant sāda lei, association kachungkhawui mission consultant, okathui apam mission kachungkhawui consultant sālaga, ana hithāda sāi. Mi machihovāranglaga, ana rida vālaga, ana experience vāsāi. Jishu Khristawui acham aram asak avātna. Satanna ithumli sift kasā atam tharan, ana kasāva ithumli shimānhaoranu. Ithumwui shitkasang chi ngazan mamānlaga kongluihaoranu, thihaoranu hina. Kha Jishu Khristali ithumli sift sākhangakhava khikhala jiakha ithumli sāmathākhavai, ithumwui khangazan khavāt chi sāmathā mamānlaga, ahik chi phanthuingasakhailaga, khamashung khangarong chi alungli ngatarteina, Varivarā thāda, iwui Proho thāda ila okthuingaiya kaji chi lāsak mang maningla otsak eina ali ngasoda ringkhavai vang, ithumli Jishu Khristana Satanna permission kapo atam tharan khami chi, Satannava shimānkhavai kasāna, kha Jishu Khristanava chiwui end result pava mathāmeida, malingmeida, kashungmeida ithumli mi ngasākhavai vang ithumli Jishu Khristana permission khamina. Ithumli chikathāwui kharā atam tharan, ithumna kathāda seihā sākhala jiakha, ya, Varivarā, kanmilu, Varivarā, raimilu. Ithum pastor bingna chiwui tendency lei, khanang kazā kahaida seihā sākhami atam tharan, Varivarā raimikhavai, kanmikhavai, ithumla seihā kasā shong yui. Kha Bible li pākhayang atam tharan, Jishu Khristana kathāda seihā sārakhala, chikathāwui mirinwui siman zingrot ngashi khaung atam tharan, kathāda seihā sārakhala chi ithumli tamchitheihaida lei. Jishu Khristana okathuiwui eina, rot khamarāda, pot khamavāda okathui eina khuithuimihaolu da seihā masāmana. John wui 17:15 li, khi hāngkhala jiakha, "My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one." Okathuiwui eina khuithuimihaolu da seihā masāmana, kha makaphā makhayāwui malā thingkaprāda khalei chieina, Proho, ina seihā kasāva, Avā nana athumli mayonmilu, ngākmilu da ina seihā sāi da hānga. Peterli test kasā atam tharan hi sāi. Peterli Jishu Khristana seihā sāsangmi. Peterwui makaham thāda kaham hi sifting kasā hi phaningakha malung ringlāka. Jishu Khristana ali khi hānglikhala jiakha, Peter, na vāchao matui, kha na arama walk the talk masāmara kho. Na khamatui aja na manganingrarmara kho. Jishu Khristana ali tharchārik eina khi hāngkhala jiakha, "The cock shall not crow this day before that thou shalt thrice deny that thou knowest me." Peter nali ina kahāngna, aja ngayā nana ili matheimana da kathumshida mahāngranglakha eina tangda harvāna makhongmara. Jishu Khristava theipingkahaina. Chimangla maningmana. Jishu Khristali pāngmon kharewui shimli khuivāda, ali mashimshida, ali accuse kasā atam tharan, "A certain maid beheld him as he sat by the fire, and earnestly looked upon him and said, 'This man also with him.'" Shanao akhana, Peterna mei tikkapam chi rao shanao akhana kathei eina ali yangkazaklaga hānga, "Mipā hila Jishuli ngasoya." Kha Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, ana mamayāmada hānga, "He shanao, i ali, Jishuli matheimana." Peterna, athangva phātop shimli zamngarumkhavai, thingarumkhavai, ngarānpinghaira da kahāngpa chi, ara kathiwui, kathi kharingwui question rākahai atam tharan, "He shanao, i ali matheimana," da hāngdalei. Chieina shanao china ali yangkazakluishitlaga hāngluishita. Kha ana mamayāmada hānga, "He shanao, i matheimana." Peterli ara sift sāda khalei atam hili Peter manganingrarmana. Chieina khaleilaga mi akhana ali theida hāngluishita. "Nala athumwui ngachaili akhana," da Peterli hānga. Kha Peterna ngahānkai, "Maningmana, i ali matheimana." Kashāng shailaga pung akhashiwui gap leikahai atam tharan, mi khangatei akhana hāngluishita, "Kachangkhat mipā hila ali ngasosai, kaja a Galileanaona." Jishu Khristali matheimana da kathumshida ana hithāda hāngkai. Khareliva, "Ai, nawui vang ina nganingmira, nawui vang ina thimira," da ngasoda thira kajipa chi ara matheimana, matheilākmana. Kala version kaikhaliva mingchailaga swear sāla matheimana dala hānga da hānga. Chieina hithāda kahāng atam tharan, Jishu Khristana hāngmarānkahai thāda, ana matui mahunglaga heng sāda harvāna khonghaowa. Prohona kapaiungda Peterli munlāk eina yanga, kala aja harvāna makhongranglaga, nana ili kathumshida hatra da Prohona hāngkahai tui chi Peterna phaningunga. Chieina ana kayāngli shoklaga soso, soso shokchaphaowa. Jishu Khristana hāngmarānkahai katonga chi phaningkhaung atam tharan tingai manāhaowa. Matheimana da kakathuma kahāng atam tharan, Jishu Khristana Peterli yangzanga. Peter, na ili matheimada va? Peterna hāngkahai katonga chi phaningunglaga ningai manāhaoda kayāngli shokchaphaowa. Jishu Khristana kha ali kahāng atam tharan, khayang atam tharan, tui mamatuimana. Kha ithumwui visualize sākhavā atam tharan, Peter, na ili hithāda sāpaila, na ili hithāda sāngayila, na sākhangatha tharāda khaniwui ngachaili nava inner circle li kazangna. Inner circle chi Peter, James and John na. Inner circle wui ngachaili serial number 1 chi Peter nana. Lunghārda eina phokkhamiya chi nana. Na ili thāngayida va? Ithumnava chithāda hānglapai. Na ming chailaga ili matheimada hāngshapda va da ithumna khamachukliva chithāda hāngmarāowa. Kha Jishuna Peterli khayang atam tharan, Peter, ning suikatā masālu. Ina mahāngmala? Chipee china nali makaham thāda hamra kho da ina mahāngmala? Nali ina shaksā miluishitra. Ning kakatat masālu, ning suikatāla masālu, ning mateolu, kala machihohaialu nawui shitkasang. Ini ot mangā leiya, nali ina sāvai khavai leiya, makaham hi mahamchingmara. Kakup atam rāra. Jishu Khristana Peterli hithāda shokngasakda khalei katonga hi ali sākhamathāna. Ahik chi hamshok khavai Jishu Khristana Peterli, Satanli permission khamina. Khiwuivang khala jiakha Peter hi langsolāka. Peter hi ila akhana kajiwui ning phaning hi awuili haklāk eina zanga. Chieina Jishu Khristana ali humility, tākhui kahai hi tamkhui ngasakngai. Peterna Jishu Khristali rākatuk atam tharan, Judas Iscariotna thānlaga Roman shipai pāngmon zangda, 600 thānlaga kharā atam tharan, Marcus li, shipai, Roman wui shipai Marcus li, Jishuli tukkida kharā atam tharan, Peterna awui khai khuishoklaga khanā yortāhaowa. Kha Peterli Jishu Khristana awui action chi approve masāmana, mamayāmana. Peter, chi mathālu. Raikhai, kasingan pa chi raikhai na thira kho, chi mathālu Peter. Na chi mathālu da Peterli hāngthei. Peterli humility tamkhui khavai Jishu Khristana ali hamngasaka. Kakhaneli, Peter hila awui mibingli saklāk eina kakhuiya mibingna, mina. Awui mibingli saklāk eina kakhuiya mina kaji pava khikhala jiakha, Jihudi maningla katei katonga hiva akachang maningmana kajiwui mindset khaleiya mina. Ithumwui context eina hāngakha ism, ishi, ishi shangnao, ishi tang, iram, yang, ishi eire khaleiya mina. Kha Acts wui 10:28 li naoda Jishu Khristana ali para tammikahai atam tharan, Peterna khi hāngkhala jiakha, ana athumli hānga, Jihudi akhana yur khangatei akhawui shimli khavā la khangaso hi sākashara otna kaji nathumna thei. Kha mi khipālikhala matharmana la khamakhaowana dala makhuipaimana kaji hi ili Varena chitheimihaira jihaoda. Ali Jishu Khristana tamchithei atam tharan, iva chithāda phaningsālāka. Kha ili Jishu Khristana, "Hey, Peter, chithāda maphaningmana. Varivarana katongali, John 3:16 li, kacharabing mangli, or kachikabing mangli, Jishu Khristana huikhavai kharā maningmana. For God so loved the world." Okathuili inclusive sālāk eina kahāng hi Peterli phaptāngasaka. Chieina Peter awui khamachuk chi, paradigm shift. Yo, Jishu mazangla ina machuk kasā eina, Jishuwui mikzan rusanglaga khayang atam tharan, ngateihāngngaila moda mi katongali Jishu Khristawui huikhami alungli zangkhavai a ot sāi. Kala kakathumali, Jishu Khristali hamsanglaga, awui kaphaning eina masāla sākhavai, Jishu Khristali hamsangkhavai, Varivarana ali para tammi. Coming last week hili youth bingwui camp sākhavai ishi Ojā Joyna hāngmihaira. Youth camp, yangyur camp sākida khalei atam tharan, youth bing saikorali remind sādalei. Nathumli makaphā china hamra kho. Youth camp li kazang atam tharan hamdalei. Youth camp sāra kaji atam tharan, camp sāra kaji atam tharan, nathumli hamdalei. 150 target kasā chili 25 na register sādalei, hamdalei. Chiwui vang eina nathum ai mavāmara. Ngasotnaona mavāra mavā, ai thākhaila mavāmara. Hamdalei kho. Yang hamdalei. Otpamna hāngreklaga, yang, ithumwui phākashā phākazakli condemn kasā maningmana. Kha phākashak phākazā jiakha na marāpaimala? Chiliva hithāda shokdalei. Varivarawui manglāwui chākhang sāra kaji atam tharan, na excuse sādaleiakha, Varivarawui sokhami masamphangmara kho. Nali hamdalei. Hamshok haipai shina. Yang, chiwui vang eina, kaham hiva, ahik chi hamshok khavai kasāna. Chieina, nali hamda khalei atam tharan, ahik chikha makānkhana. Aja hiliva nali ngasotnaobinglila hamshok khavai nali sāra kho. Nawui mirinli Varivarana khipāli ngasotnao sāakha, nawui vang phārakhala kaji chi Varivarana aja hiliva hamda khaleina ngasotnao zanglaga, nawui ngasotnao katonga hi kapanga ngasotnao maningsāmara, ahikla zangsāra. Aja hiliva Varivarana ahikbing hi hamshok khavai hamda khalei atam tharan, nana ai hi akha zanglāka da ahik chili nana ngavamsingakha nala hamshokngaraipai shina. Chiwui vang eina ning kharikta sāki kaji atamna. Ajawui atam hili Varivarana nali choice mida khaleina. Varivarana nali okathuili chihokharā purpose chi serve sākhavai vang eina, nali Varivarana hili chihodalaga, nali mi akha ngasākhavai nali mold sālaga khalei atam tharan, Varivarana nali ngathānda khaleiya, nali mabung maphang saklala leida khaleibing chi ngakhunda khavai, hamshok khavai, nali youth camp hili hamkhavai sāda khalei atam tharan, nana hili Varivarali pangshap pokhuilaga, Varivara, hili tālaga kaikhava camp tarākha zanghaira jila leisāra, kaikhava iya mazanglākranga. Hikathā atam hi Varivara iwui vang sākhamilāka da. Opportunity hi nana seize sākhuiakha, ina hāngchinghaira, Hebrew wui chānsamli, there are three things that never comes back. Number one, spoken word. Number two, misspent arrow. Number three, missed opportunity. Shimānkahaiya tanja manungluimana. Aja Varivarana nali khamathā tanja mida, nawui mirinli nali hi sāngasakngai, na hili vāzanglaga, nali ina somira. Nali ina kali ungra, kali vāra, nali ina one step at a time ina hāngchitheira kho. Na hili vālu. Nali ina nawui mirinli ina ordain sāmira kho, somira kho da Varivarana khamathā opportunity mida khalei atam tharan, what is stopping you? Nali hapda khalei chi, mavākhavai nali sāda khalei chi khida? China akha zanglākrala? Aja hiliva kaham atamna. Makānkhana chiva hamshok haosa. Yang, nali Varivarana refine sākhavai sāda khalei atam tharan, na resist masālu kajipa hāngngai. Aja hi camp hiliva nawui ngasotnao kachungkhala hamshokra. Makānkhana nawui, nana atam spend sāda khalei, nawui kalida vāda khalei apam, shaimangda khalei kashak kazā, mangzāda khalei khi, makānkhana chi hamshok khavai Varivarana nali aja hili shifting, Varivarana hamra kho. Chieina kahāng thāda, hili nana ahik chili hamshok khavai kasāli, oh, hina akha zanglāka da chili ngavam theirakha, nala hamshokngaraipai shina. ningkakrik atamna. Chieina, kakupli, Jishu Khristana Peterli hānga. Seihā sāmihaira kho. Chieina, when you are converted, strengthen my brethren. Chieina hili munlāk eina tui hi study sākayang atam tharan, if you are converted, nana kasui chiwui eina hamda khalei chi nana kalik sāda yuisākha majimana. Kha nana khayui atam tharan, Varivarana seihā sāzangmihaokida yuira kaji hi positive sālāk eina Peterli assure sāda khaleina. Kha choice chiva Peterli khamina. Chieina, nana hi phap katā atam tharan, na nawui chinaongarābingli strengthen sāra kho. Chingli pākatā atam tharan, John 21 hi nathum ungpā yangserlu. Hi commentator bingna khi hāngla jiakha, one of the most touching scenes in the Bible is in John 21. Ning sāchimeikap kaja, solemn sāmeikap kaja scene chi John 21 li enact sāda lei, kathāda sāda lei. Athum chi ara Jishu Khrista hi ringshoklaga, khararchan chi fast forward sālaga ringshoklaga, athumli upper room li ungsamphanga, khararchan sāya, kala athum katongali ana awui leikashi khararchan hāngthei, Varivarawui matakhak kahai pangshap katonga chi shākhi sāda leira. Kha Peter hi ning mahakrarthu de. Peter hi ning mahakrarthu e. Chieina Peterna khi hāngla jiakha, thangkha hi athum hithāda pamda khalei atam tharan, "I am going out to fish." Ava khai kaphā mi sāhaoda, i khai kaphā vāhaora. Chiwui kakhalatva, Jishu Khristali khangaso hi ina machukserlaga, ina masāphalungki kaji ot sākahai, ina awui vang thimira da ina ngashitsanghailaga, i matheimana da ina ali hatkahai, Varivarana kathumshida khongkahai shākhi katonga i phaninglaga, Peter, i, I'm good for nothing. I hi makannāthura. I Jishu Khristali otram ngathuda i masāpaimara. Iva makannāthura. Chieina iva kachama mirinli, i old profession iva ungluihaowa, i khai aphā thuihaowa da khai aphāya. Awui ngasotnao kaikhali yurvāya. Khai phāthāya. But they get no fish. Khai masamphanglākmana. Chitharan atamli, chingthan lam chili akhon akha vaorāda, ngayi chiwui chili horsanglu da akhon akha vaorāya. Khipākhala matheimana. Athumna chili horsang atam tharan, khai puihaoda net chi chatki jihaowa, marikhongli khangzanga, marikhong kaphungki jihaowa. Kha Peterwui ningli heng sāda, mipā chi Jishu Khrista, mipā chi Jishu Khrista maningla khipākha marāmara. Ana kaji chi Jishu Khristali phaptāngasakhaoda, khai chi kashoklaga, athumna shoreli, ngaleili kashok atam tharan, Jishu Khristana athumwui vang breakfast ngarānsai. Sākhangathabing chili Jishu Khristana hānga, "Come and dine." Rāda rāpāshak, rāphāzālu. Chothairara. Maleishina, "Come and dine." The master calling, "Come and dine." Arui ngathor, shift sāda khalei vang eina, mahamda khalei vang eina, ningli tension kayākha leilaga, ya, kharing makannāmana, ya, mirin hi chotnai da rāzangda khalei katongali arui ngathor Proho Varivarana invite sāda lei, "Come and dine," the master calling. Avāna hoda lei, kashak kazā ngarānhailei table li rāphāzālu. Kayākha leishi. Varivarana ithumli leishilāk eina arui ngathor hoda lei. Peterli, Jishu Khristana Peterli yangkazaklaga hānga, "Peter, na ili maleishikhala?" da hānga. Peterli restore sākhavai. Peterna, "Iva, I'm good for nothing. Iva khikhala makannāmana. Jishu Khristali ina yorzāhaira, Judas Iscariot thāda. Iva thikahainala phāmei, iva ali mangayurralui, iva makannāthura," da ana zatthuikahai atam tharan Peterli hokhuilaga, "Peter, na ili maleishikhala?" da ngahāna. "Ya, leishiya, Ojā, Master," ngahānkai. "Phāya, yaobingli phāwuilu." Peterna maleishikhala da ngahānluishita. Leishi yaobingli homlu. Kathumali Peter kachangkhat leishila. Ya, Master na katheina, phaira. Hi hāngda khalei pava, awui mirin ngayo yanglaga, hey, Peter, iwui luiramli otram ngathura chiakha, walk the talk sāra kho. Kahāng athishurda na mirin ringra kho. Na, ina nali shaksāmida khalei kho. Ngahānda khalei hi, Peterli awui mirin hi kapeo ngasaklaga, ana hatkahai katonga chili reflect sāngasaklaga, ya, Varivara i khamasailāka da, ali khanangkhui ngasaka. Mikumo, okathuili Varena semkahai, masai khamasai chili masi zangpampai. Khamasai chili mi zangpampai. Khamasai chili ot zanghaipai. Ithumwui wuklung hilila, ithumna hithāda empty kasā atam tharan, Varivarawui Manglā Kathara zangpampai. Chieina Peterli Varivarana maseo yangngasaklaga, awui, ya, i makathukalāka, khangazana chi ilāka da phaningkhui khangasak atam tharan, Jishu Khristana ali manglā chi chipuimi, chipuimi, chipuimilaga, hey, ina nali restore sākahai atam tharan, na, mina mavākhaleng chi na vāra kho. Na rama iwui vang shākhi sāra kho, thimira kho, na mangachimra. Chiwui vang eina Peter nali ina restore sāmida khaleina. Peterli ana kathumshida ngahānda khalei chiwui vangna. Aja, ithumla ning katatlāk eina phaninglaga, ya, iva khikha makannāthura, iwui mirin hiva thikahainala phāmei, or, ya, Varivara khiwui vang eina iwui shimkhurli tharshok ngasakhaolu da ning katatlāk kahaiyabingli Varivarana hoda lei. Iwuili rālu. Iwuili rālu. Shitkasang mamasangkhui khararnabingna, suicide is the last option da ngakhak thikahaila leipapamei. Ithumwuilila makhalei maningmana. Arui ngathorva Varivarana, iwuili rālu, iwui miktāli makānkhana maleimana. Iwui miktāli special sāsera, shaksāmika, rālu da hoda khalei atam tharan, arui ngathor manglā kachungkhala responsible sāda leira da shitsanga. Camp hilila Varivarana ngaraikacha shifting sāluishitra. Chitharan atamli open sālu. Varivara, thy will in me. Nawui kaphaning shokngasakmilu da Varivarali hāngsanglu. Varivarana nali, nawui phāmeikap kaja best version Varivarana nali shaksāmida khalei atam tharan, Varivarana nali somiranu. Kachama nawui version eina vālaga old version eina manunglu. Kha Varivarana shaksākhami chi kahaoda Varivarali hāngsangpai sālu. Kashuka Varivarali seihā sāsa.